Ia Iehova Dominus regit me et nihil mihi deerit. In loco pasque ibi me collocabit. Super aquam refectionis educabit me. Animam meam convertit, eduxit me super semitas iustitiae propter nomen Apschi suum. Ash Behar Henun. Nam etsi ambulabero in medio umbrae mortis, non timebo mala, quoniam tu, Ash, mecum es, virga tua et baculus tuus, ipsa me consolata sunt. Behar parasti in conspectum meum mensam, adversus eos qui tribulant me impinguasti in oleo caput meum, et calix meus inebrians. Quam praeclarus est, misericordia tuae subsequitur me omnibus diebus vitae meae, et ut inhabitem in domo Domini in longitudinem dierum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat, nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Ia Iehova Dominus regit me, et nihil mihi deerit. In loco pasque ibi me collocabit. Super aquam refectionis educabit me. Animam meam convertit, eduxit me super semitas iustitiae propter nomen Napschi suum. Ash Behar Henun. Nam etsi ambulabero in medio umbrae mortis, non timebo mala, quoniam tu, Ash, mecum es, virga tua et baculus tuus, ipsa me consolata sunt. Behar parasti in conspectum meum mensam, adversus eos qui tribulant me impinguasti in oleo caput meum, calix meus inebrians. Quam praeclarus est, misericordia tuae subsequitur me omnibus diebus vitae meae, et ut inhabitem in domo Domini in longitudinem dierum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat, nunc et semper, saecula saeculorum. Amen. Ia Iehova Dominus regit me, nihil mihi deerit. In loco pasque ibi me collocabit. Super semitas iustitiae propter nomen Apschi suum. Ash Behar Henun. Nam etsi ambulabero in medio umbrae mortis, non timebo mala, quoniam tu, Ash, mecum es, virga tua et baculus tuus, ipsa me consolata sunt. Behar parasti in conspectum meum mensam, adversus eos qui tribulant me impinguasti in oleo caput meum, calix meus inebrians. Quam praeclarus est, misericordia tuae subsequitur me omnibus diebus vitae meae, et ut inhabitem in domo Domini in longitudinem dierum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Ia Iehova Dominus regit me, nihil mihi deerit. In loco pasque ibi me collocabit. Super semitas iustitiae propter nomen Apschi suum. Ash Behar Henun. Nam etsi ambulabero in medio umbrae mortis, non timebo mala, quoniam tu, Ash, mecum es, virga tua et baculus tuus, ipsa me consolata sunt. Behar parasti in conspectum meum mensam, adversus eos qui tribulant me impinguasti in oleo caput meum, et calix meus inebrians. Quam praeclarus est, misericordia tuae subsequitur me omnibus diebus vitae meae, et ut inhabitem in domum Domini in longitudinem dierum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat, nunc et semper, saecula saeculorum. Amen. Ea ubi Dominus egit me, nihil mihi daret. In loco Pasquae ibi me collocabit. Super semitas iustitiae. Propter nomen abscii suum placare nunam et symbola habero in medio umbrae mortis. Non timebo male aequum, tu es mecum et striga tua et baculus tuus ipsa me consolata sunt. Placare parasti in conspectu meum mensam, adversus eos qui tribulant me impinguasti in oleo caput meum, calix meus inebrians. Quam praeclarus est misericordiae tuae, subsequitur me omnibus diebus vitae meae, et ut inhabitem in domo Domini in longitudinem dierum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat, nunc et semper, saecula saeculorum. Amen. Ea ubi Dominus egit me, nihil mihi daret. In loco Pasquae ibi me collocabit. Super semitas iustitiae. Propter nomen abscii suum placare nunam et symbola habero in medio umbrae mortis. Non timebo male aequum, tu es mecum et striga tua et baculus tuus ipsa me consolata sunt. Placare parasti in conspectu meum mensam, adversus eos qui tribulant me impinguasti in oleo caput meum, et calix meus inebrians. Quam praeclarus est misericordiae tuae, subsequitur me omnibus diebus vitae meae, et ut inhabitem in domo Domini in longitudinem dierum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat, nunc et semper, saecula saeculorum. Amen. Ea ubi Dominus egit me, nihil mihi daret. In loco Pasquae ibi me collocabit. Super semitas iustitiae. Propter nomen abscii suum placare nunam et symbola habero in medio umbrae mortis. Non timebo male aequum, tu es mecum et striga tua et baculus tuus ipsa me consolata sunt. Placare parasti in conspectu meum mensam, adversus eos qui tribulant me impinguasti in oleo caput meum, calix meus inebrians. Quam praeclarus est misericordiae tuae, subsequitur me omnibus diebus vitae meae, et ut inhabitem in domo Domini in longitudinem dierum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat, nunc et semper, saecula saeculorum. Amen.